Tikulandireni omvera konse kumene muli program ino yakandimverere. Program imene makufikani pa television komanso pa wireless. Ndipo mtsiku la lero muli ndi ine Frederick Tom. Koma monga nthawi zonse program ino sinimakhala ndekha. Leronso ndakubweretsani katswiri ozukuta nkhani zosiyanasiyana Bambo Chawezi Banda. Takulandirani Bambo Chawezi Banda. Ndathokoza kwambiri Frederick. Tinasowa anthu amemba mafoni kuti mwalowera kuti. Ayi tilipo. Ndetilipo ndithu tabwera lero tapatsenso nkhani zosiyanasiyana amalawi amene amayikonda program imene. Zona nthawi zina mwina nthupi mwatsina kapena watalikira pang'ono koma chachidziwikire nchakuti kandimverere ndi program yokhazikika ndipo anthu asamayiphonye sabata ina iliyonse pakanema komanso pa wireless. Timadena ndithu mobwereza kuti program imeneyi mfundo zimakhala zochuluka kwambiri koma phokoso limakhala lochepa. Mutsiku la lero ndi mfundo zosiyanasiyana zimene tifunika tizizukute mozama kuti nkhani zina zimene simunazimvetse kunjako muthe kuzimvetsa mwamvemvemve. Ndipo Bambo Chawezi nkhani yathu yoyamba mtsiku la lero ni nkhani imene tikuunikira chiganizo chimene chikuchokera ku nduna wa zamalonda komanso mafakitale umene ukutsogozedwa ndi olemekezeka Bambo Vitumbiko Mumba. Kumeneku Bambo Chawezi kwabwera chiletso. Chiletso chimene chikubwera pa zinthu zosiyanasiyana zimene amalawi timagula m'masitolo osiyanasiyana ndi zinthu monga mpunga, tomato, mkaka, komanso mbatatesi ndi zina zambiri zimene zimapezeka m'Malawi muno zikuoneka kuti katundu amene amachokeranso kunja amalawi amauda kunja kumbweretsa muno m'Malawi. Poyambirira Chawezi mafuna tiunikirane pa nkhani imene yokhudzana ndi katundu ameneyu makamaka mogwirizana ndi chiletso chimene chaperekedwa kuchokera ku nduna umenewu. Kuti kodi chenicheni chimene chachititsa kuti anduna abwere ndi chiletso cha mtundu umenewu ndi chani? Ndizoona Frederick kunena kuti chiganizo chapangidwa ndi boma kudzera ku nduna umenewu wa zamalonda komanso mafakitale amene nduna yake pakali pano ndi Bambo Vitumbiko Mumba mmene wanenera ndithu molondola. Chachikulu ndikozonena chonchi Frederick ndi chakuti sizachilendo komanso tonse tikudziwa kuti Malawi muno vuto ilili lonena kuti tili ndi kusagwirizana pakati pa katundu amene timaodetsa kuchoka kunja ndi katundu amene ife ngati dziko timatulutsa kupita kunja. Ndinene chinthu ichi nsanayiwale izizi enafe tidadzidziwa pakanthawi. Ndikukumbukira ulendo wina a President Chakwera amayende amachita crop inspection nthawi imene ndiye sa 2021-2022 ndikugwira ntchito ukanema ina ndingoti ku Times television ndiye adanditenga abomawa kuti nkayendetse mwambo umene Achakwera amayendera minda imeneyi. Ndiye kudali kumene kundiyesa ku Luchenza adayendera ku Luchenza kumangochi komanso ndi boma lina ngati kusali kuzomba ndakumbukira. So ndidanena chichewa chakuti banki ya ku Africa timaiti African Development Bank amene mtsogoleri wache ndiye sapano afuna kusintha ngati asanasinthe ndikale. President wache adali Bambo Akinum Adesina. Bambo Adesina adanena kuti ku Africa tsiku la lero timaonetsa kuchokera m'mayiko ena chakudya chimene tikadatha kulima tokha. Tukuyitanitsa kuchokera kunja. Kuchokera ku mayiko ena. Chakudya chimene tokha tikadatha kulima. Ndipo chakudya chimene chocho tikachichita value kapena kuchichita quantifying kuchipasa amount kumbali ya ndalama. Akuti chakudya chimene dziko la Africa Malawi so ili mu Africa. Kutanthauza kuti Malawi nayonso ikusokezera kuodetsa chakudya kuchokera m'mayiko ena. Chakudya chimene chimukachichita value akuti pachaka chimakwana $30 billion. Ndipo adanena kuti chakudya chimene chichi ngati titapitilire akunena zimene zitu Bambo Akinuma Adesina President wa African Development Bank izizi ndazipanga share pa platform imene ineni kaendesa msonkhano Achakwera atakhala poteropo nduna ali Bambo Robin Lowe agriculture komanso ma PS ndi anthu ena onse azungu ali kumene ndidanena kuti Bambo Akinuma Adesina ngati President wa African Development Bank akunena kuti this was 2021 if not 2022 adanena kuti ku Africa kunoko timagwirisa ntchito $30 billion pachaka kuti tiodetse chakudya chimene tingathe choti tikhoza kulima tokha munthaka yathu. Ndipo adanena kuti tikapitiliza ni mchitidwe umenewu kunoko ku Africa pofika chaka cha 2030 akuti Africa idzagwirisa ntchito ndalama zokwana $104
billion pachaka kuitanisa mpendadzuwa kuitanisa cooking oil kuitanisa nkaka kuitanisa tomato mbatatesi mpunga zoti akina kachewere mwaka mpepu za anthu akoza kulima mpaka na uchi kumaitanitsa kunja. Ndimafuna ndiyambe chonchi nkhani kunena kuti vutoli sila ku Malawi kuno kokha ndi chikhalidwe chimene kuno ku Africa takhala nacho chomadziderera kudziyang'anira chani kumazoona zakunja ngati teza pamwamba exactly ndikumaderera zathu. Ndiye nkhani ndimafuna ndinene chonchi kunena kuti achakwera adayiyankha tsiku limenelo pomwepo adayiyankha kuti zimene wanena Jawezi wanena zolondola ndipo bambo adesina nayi nawo limodzi ku Brussels ndipo adanena kuti apitiriza kutithandiza kuti tisiye kudalira kwambiri kuodesa zinthu kuchokera maiko akunja. Katundu ngati amene umaitanitsa African Development Bank imathandiza mutizinthu zambiri yatipasa ma grants opita kwa alimi so izizi ndi zina mwa zimene boma lazindikira tsopano kunena kuti tiyeni tisiye kuodetsa kuchoka kunja katundu amene tingathe kulima tokha. Ndiye nduna sopano avindubiko mumba anena kuti ife kuyambira lero mali chimwezi uno anena kuti kwa zaka ziwiri mpaka 2027 chifoni nkhani sitikuyitanitsaso kuchokera kunja mkaka tukamba zipatso mukuona inu kumabwera makatoni ama apples kumabwera akuti apples ndi amalowa pawenera apa wambirimbiri kuchokera mabasi mamonorulama kaya machani so anena kuti ma apples mkaka akuti furniture kaya mipando zotokosera mano ma toothpick tukamba za tomato tukamba za uchi tukamba za mipando tukamba za ma uniform a polisi ndiye mpaka na tomato amachoka kucha zosalondola ndi zimene amadandaula bambo mumba onera kuti izizi sizolondola amzimayi athu abale athu amalima mindamu tomato wawo mukusewa tomato is highly perishable kutanthauza kuti tomato mukangoti mwanchosa kudimba kusunga kwache kumavuta ndikukumbukira nthawi yambuyo mukulima lemu abingu ankadandaula onera kuti muzaona 40% ya zimene timakolola kuminda zimaonongeka chifukwa chosowa kasungidwe kabwino adanena kuti Malawi loses 40% of its farm produce due to post-harvest losses. Kapena kuti kusowa storage system. Ndipo nkhani imodzi ya zinthu zake ndiziti bwana siku nene ndava chisoni ndinkadusa cha mmachingamo nthawi ya mango mmachingamo mmakhala mango ambiri kusanje kuchikwawa mango amapezeka ndi ambiri mukamati mudusa mmene mupeza kuti mango angoola mulibe kuti kodi tisunga kuti mango ndi anena kuti yayi tiyeni tichite izizi zikhale ngati incentive kwa mafakitali amene ali ndi kuthekera tiyeni tiyambe sopano we have to be inward looking in fact ma Chinese adatukuka kwambiri chifukwa choyang'ana msika wawo omwe abwana ku Malawi kunoko anthu tilipo okwanira mamiliyoni a Malawi aja mamiliyoni amene ajawa represent demand for food. For sure. They represent demand for clothes. Abwana tonje lija likamapanga tikoza kuumba tonje lija nsalu zathu kumavekana konkuno. Bwana majombo amene tikupanga aja azilonda athu konkuno. Majombo also atayika sonyesho kwa majombo That's what I'm saying kuti mukaona population ikukula ine bwana ndikuza tsiku lina ndizalemba pepala anthu amanena kuti chiwerengero cha anthu chikakula ndi chipinjo kudziko siti kukana koma what matters is perspective iweyo kamaona chiwerengero cha anthu umachiona ngati chipinjo kapena muona ngati bwanji ine mukandifusa ine ndapanga marketing Chartered Institute of Marketing bwana ineyo ndikaona gulu la anthu ndimaona nsika chifukwa ukaona nsika amene kuti you should have what we call critical mass bwana ndipereke chitsanzo ineyo muli ndi bala yanu muzingobwera anthu atatu musangalala muli ndi shop shop yanu muzingobwera anthu 6 musangalala bwana ineyo muli ndi bench ya tomato muli ndi bench ya somba muli ndi bench yogulisa zana pazingobwera anthu atatu musangalala bwanji kamulika bwera anthu amadya from pa 1 January mpaka pa 30 January sukulu ana akubadwa from pa 1 January mpaka pa 30 January bwana anthu amene ajawa ndi demand that is an opportunity chimene kufunika tikhale ndi empowered society anthu amene aphunzira bwino anthu amene ali ma business abwino amene angapange represent what we call effective demand tikati effective demand we mean munthu amene amati akata kufuna sugar uja akumfuna yes there is will afuna agule sugar komanso nthumba mwake
mukulola uli sugar ujakoza kuntani kumugula. That's what we call effective demand. So to have that effective demand and wajati achite empower akale nkutegera dziko lizibira pasokolo. Kuti ndiyange funso lako wasanga nimafuna ndiyange nena kuti cholinga chachikulu chimene boma lapangira ndikunena kuti afuna apange akonze vuto la kusowa kwa ndalama yakunja. Muona kuti kuyitanisa maapos zikulano zo ndalama yakunja ija tukuyigwiritsa ntchito poyitanitsa katundu amene sanaloyenera kuti tiyitanitse kuchoka kunja. Achimene muyangane nyonchi mupeza kuti mukuyitanisa mkaka mukuyitanisa zipatso mukuyitanisa uchi mukuyitanisa zotokosera mano mukuyitanisa bwana ndikuuzani kumajete makosana amajete amapanga uchi wabwino sitikamba kwambiri nkhani imene kwa mfano ndikuuzeni kuli uchi wochuluka amene amalawi akupanga mdziko muno. In fact boma lifuna likonze zinthu zimene zizi achite stimulate local production alimbikitse amalawi kupanga produce zinthu afuna achepese pressure pa foreign exchange demand kuti ndalama yakunja tisamayifune pa zinthu zotikoza uzipeza momo. Afuna aonesetse kuti ateteze ma industries kapena kuti ma businesses amatukonkuno. Komanso afuna achite create ntchito komanso apange create chuma pakati pa Malawi. Akuti chuma chipite ku anthu. Ndi zina mwazifukwa zimene boma lapangira chiganizo chimenechi. Nkhani ndi kumveka bwino kwambiri chaweso kamayifotokoza zikuoneka kuti zonsezi zikuchita bwino ubwino amalawi chifukwa amene atapindule kumagulitsa katundu ameneyo ndi amalawi. Komano kunjako anthu akunena zoti inu mukungoti izi mwaletsa katundu wake uti amalawi ake atanga pange zimene nkhani imene yoti kunjaku zikuoneka ngati anthu akumapeputsabe zinthu zimene amapanga amalawi. Inu pa nkhani ya quality komanso quantity mukambapo kuti chani chifukwa tikamanena zoti anduna ayika chiletso pa nkhani imeneyi zikutanthauza zoti katundu afunika akhalebe okwanira kuti akhozofikira pena paliponse. Koma amalawi ali ndi kuthekera kuti akhoza kupanga katundu wambiri mafuta ophikira tingoyerekeza machitsanzo amalawi ali nako kuthekera panga mafuta ophikira ochuluka ndi kupereka kwa amalawi tonse kuti kwanira nkhani ya uchi amalawi ali nako kuthekera kumeneko nkhani ya tomato. Mukuziona bwanji nkhani zimene? Ndizoona Frederick unena kuti ngati unamvetsera bwinobwino mu press conference imene anapangisa bambo Mumba adanena apo onena kuti chiganizo ichi choletsa katundu amene wachulidwa in fact pali ma commodities kapena kuti ma items amene achulidwa okwana 29 mukuchulidwa mmene munditu mkaka mukuchulidwa furniture mukuchulidwa ma uniform zotokosera mano mukuchulidwa nditu akuti uchi mukuchulidwa zochuluka kwambiri zimene nditu mbatatesi komanso tomato mpunga zinthu zambiri zokwana. Ine umando waza ndi tomato ifandika mabona tomato museumu nkumapa kuti tomato timaitanisa zosamveka tomato akuhola mmisika ndiye ndimafuna nimalize unena in fact watu wakuno ndi wabwino ifo kuti watu uyu ndi organic tomato amalimidwa mwachilengedwe palibepo mafeteleza palibepo zobaya zema genetically modified tomato ayi kulibe. So ndimafuna nende kuti mukachiyang'ana chiganizo chimene chichi Amumba ananena kuti chiganizochi sichinapangidwe mophweka tinatenga nthawi kuchita consult kunena kuti kodi tikatiletsa ma apples tikaletsa uchi tikaletsa tomato tikaletsa mpunga tikaletsa mkaka ufaso anachulapo pamene pali kodi kwathu kuno makampani komanso ma business ang'ono amene angakwanitse kupanga zimenezi kuti amalawi asasowe katundu amene kodi zimenezi zilipo zothekera zilipo mu quality komanso quantity yoyenerera yankho lakuti ndi chifukwa chake boma lafika pa chiganizo chimenechi akuti iwowo adaumbuza ndaona zoti kuthekera kopanga tomato suppliers Frederick adafufuza kuti kodi kumalawi kuno kwa Malawi alipo amene angapange zimenezi yankho lakuti zonse zimene aletsa zija akuti kumalawi kunoko zilipo. Adapereka chitsanzo adaonesa angakhale gumboots zimene akuti ngati zikupangidwa kumalawi konko akuti kuchileka kuli ena amene akupanga sapato zimene amavala kuame akuti ngati ame angathe kugula sapato zawo majombo kwathu konkuno zopangidwa ulili a polisi kaya ndi ama prison service kaya mukamba immigration kaya mukamba ma private security companies exactly. So ndimanena kuti yankho ndikuti ndikupase masanga akuti kuthekera kwathu kuno kulipo kuonena kuti amalawi katundu yese 29 amene amuletsa kuchokera kunja akuti kuthekerako kulipo ndipo zitheka ndipo anena kuti chimene akufuna kungolimbikitsa ndikuonesesa kuti quality ikhale yabwino mulingo quantity ikhalenso yabwino komanso
consistency ikhalepo osanena kuti tikapita kugula lero nkuja zatha machombo kulibe ndiyeno kuti ndipange zimene ndingothapanga mina ndikuyankhe funso lako lina ndikuza zoti mina ukhoza ulifunsa ndilonena kuti zimenezi zichitike mosavuta amumba anena kuti agwira ntchito ndi amabanki ndi cholinga chokuti awapatse ngongole chifukwa chinthu china chimene anthu akusowa okoza zinthu zimenezi wakati okoza sabatowa ndi mpamba okwanira uthekera ali nako luso ali nako akhoza kulemba anthu ena kuti azathandizira koma COVID ndi limene lukuwavuta akambapo kuti akhala pansi ndi a Bankers Association of Malawi amabanki amenewa kuti anene kuti chonde onetsetsani kuti ndalama za ngongole ma local producers kapena kuti amalawi anzathu amene akupanga katundu 29 amene taletsa kuchokera kunja akhale ni mwayi opeza ngongole cholinga chakuti alembe ntchito amalawi ambiri athe kupanga so produce katundu ameneyo pakutha pa zonse Frederick muzaona kuti dziko lathuli layamba kutukuka palokha ine ndimakonda kuwerenga mabuku akuluakulu ndikuwuzeni chinthu chimodzi chimene adayankhulapo mkulu wina I don't know if he's still there timati bambo Arnold Ekpe ameneyo adali executive chairman wa banki ina mukuiziwa amaiti Ecobank mkulu West Africa region mkulu ameneyo bambo Arnold Ekpe anena kuti no country has developed from foreign direct investment. Ananena kuti you first start at home and foreigners come simply to help you. Mwavajo menenera bambo Arnold Ekpe executive chairman wa Ecobank West Africa region ananena kuti palibe dziko limene lidatukuka chifukwa cha anthu akunja dziko lililonse limene lidatukuka pansi pa limayamba lokha kwawo konko kutukula zawo zomwe anthu akunja amangobwera kudzakuthandizani pang'ono pa zimene mwayambazo ndeti mafuna ndene kuti izi achita achakwera powauza amumba kuti inu taletsa nkoni katundu 29 for a start just for 2 years chifukwa palali concern ina unena kuti kodi palitu nkhani yokhuza migwirizano amati trade agreements sinanga we are signatory kuma protocols amusadiki mafuna ndizipita kumene kodi chiganizo chimenechi ndi nkhani ya malamulo sichikuchita violate malamulo kupanya malamulo ichi nkhani imeneyo uyankhe chawezi tikachoka ku play tingomula pang'ono fa maya akatu muno monga manthawi zonse ndatokoza kwambiri tingotero tipite kai ku break pang'ono amalawi mukhale pompo pamene tikhalenso tikutengerani chigawo chachiwiri. tikulandireni mchigawo chachiwiri chimene timakhala tikumaliza programu ino ya Kandimverere pa television komanso ngakhale pa wireless. Chawezi nasiyana pa nkhani ya zamalamulo kuti kodi chiganizo chimene anduna apanga sichikuphwanya malamulo wani oyambirira a dziko lino okhudzana ndi zamalonda komanso ngakhale malamulo akunja amene amathandizira nkhani zamalonda muno m'Malawi. Ndizoona Frederick na kuti chiganizo ichi boma lisanapange adayangana malamulo angapo kuphatikizapo Competition and Fair Trading Commission Act adayangana Business Licensing Act komanso adayangana so ina amaiti KOGA Control of Goods Act imene ndithu ndikumbukira bwino I was very much part of this particular act imene inkapangidwa kunena kuti mmene ankaipanga amene adayilimbikira kwambiri linali bungwe lija la European Union ndipo motsogozedwa ndi bambo Michel Germain amene anali leader of EU delegation ku Malawi kuno. Control of Goods Act was one of his dearest pieces of legislation imene bambo Michel ankafuna kuti ku Malawi kuno ichitike. Itagwirisidwa ntchito ulendo uno ndi bambo Mumba achakwera atauza kuti tatsiyane zinthu zina izi ndizi ndakumbukira bambo Michel Germain kuti okay ndi chifukwa chake mkulu amene leader of delegation wa EU ankaifuna lamulo limene kuti tani libwere. So Control of Goods Act imakambapo nkhani ya katundu amene tingathe kubweretsa ku Malawi ndi amenenso tingathe kutulusa ku Malawi mulingo otani. Tisaiwale mukamakamba za malonda pakati pa maiko ndi maiko ena mmakamba za zina zimene amagwisa ntchito maiko pofuna kuthandiza kumaso kuteteza ma economies awo amachula amati import quota amayikapo amati tariff barriers amati trade amati tariff and non-tariff trade barriers zilipo zitatu mukoza kuyika imene amachula amati import quota akati import quota ndiye kuti
mufuna muitanise machesi machesi mufuna muitanise matani 20 ayi lamulo likulola kuti mungoitanisa malire ndi apa matani 5 imene nde quota ndi limit nde amaika import quota nde amaika so ina amachula mati tariff barrier imene boma likoza ngogaza okay tiye tingweka nsonko cholinga kuti ukhale ngati chiretso asamabwera uchuluka apo mata memba ya nsonko cholinga anthu aziwopa awaloka chachitatu amaika a complete ban imene katundu uyu asabwereso kuno chikwatili naye tukwanitsa kupanga toka imene amati a trade embargo imene ayika panoyi ndi embargo kutanthauza kuti ali m'malamulo ndithu machesi asabwere kaka usabwere zipatso zisabwere majombo asabwere uji usabwere then machula dala zinthu zitatu izi ndimakonda kukuuza Frederick kuti ndimafotokoza zinthu in detail pa program ino ndicho ulinga chokuti anthu adzikhala nafe chikhulupiriro kuti zimene tikukamba pano si za mmutu mwathu zili m'malamulo komanso ndi mafax ena kunja kwa mati ndi ndale izi achimwene ndikuwuzeni kuti kusiyana kwa program yathu inoyo ndi kwakuti ifeyo sikuzipopa koma ifeyo tili ndi content yogwirika phokoso timachepesa pang'ono inuyo mukapita kunjaku ineyo ndikuze pale anyamata amene akulemba mapepala ma projects ena akulemba ma thesis ena akulemba ma dissertation achimene ndikuuzani ma PhD ma masters ma first degrees ma diploma ama ndilimbira phone chawizi content imene umanena ija ine ndikulemba chaku what I'm trying to say is program ino anthu asamaiponye tilibe chifukwa chomana mizira wanthu timanena zimene boma likuchita zili m'malamulo zimene zikuchitika mdziko so then makufuna kuyankha nena kuti mukaonesetsa ma embargoes ma tariffs komanso ma import quota alipo ndi ulendo uno boma silinafune kugwiritsa ntchito import quota silinafune kugwiritsa ntchito tariff boma lasankhapo instrument imodzi imene ili embargo kunena kuti machesi asabwere an embargo is a complete ban of a particular product but in this case embargo si ya permanent ndi ya temporary ayipatsa 2 years chifukwa chakuti muma trade agreements migwirizano imene Malawi ili nayo under the SADC protocols COMESA East African Community komanso the larger continental agreements imene jai imanena kuti mukoza kupanga kaimbago kulesa katundu wina kuti asolowe mdzikomo kwa kanthawi kena kake ndicho linga chofuna kuteteza the infant industries within that particular country imene amayitchula mu business amati infant industry argument idea ndi yakuti nanga mukatenga chiphona chikapikisane ndi ka business kongoyamba umene kaka capital base yawo ndi yaing'ono their industry ndi yaing'ono ndi awapanga atukuka bwana bakhala fair competition koma in this case muyangane ndrama yakunja ikutivuta tikumatenga kandrama kochepa kuonetsa katundu imene ndingapange kuti ndiyeno boma likuti tiye titeteze economy tizitolere kai pa Chingereza amati in economics amati to build up the balances tikapanga build the balances kwinako kenako tikoza uzatsegulaso tizaone kuti kodi ziyenda motani nkhani ndizambirimbiri chawe oyankha choncho lafonena kuti boma lanena kuti chiretso chimene akhazikisachi ndi cha zaka ziwiri ndipo chayamba mwezi wa Marichi chizatha Marichi 2027 kunjakwa nonse amene munali ndi mafunso osiyanasiyana okhudzana ndi nkhani imene makamakapo unikira nkhani ya malamulo nkhani limene wafotokoza Chawezi akuti zimenezi ndizotsala ndithu malamulo koma Chawezi anduna aja nakamba kusonkhani ina imene imakhudzana ndi anthu ena akuti pali anthu ena amapanga upo ofuna kugwetsa kwacha tikamamva ndithu zimamveka ngati amafuna kwacha uja afike amati 10 is it 10 $1 to $10,000 kwacha amafuna ndithu agwetse kwacha afike kuti kunja akuzoone kuti kuli zinthu zambiri zimene zikuchitika ngati anati chana nduna ndizombesa chisoni Frederick unaya kuti pala anthu ena amene dziko lisamalikonda muyangane inu zimene zavumbuluka bambo Mumba chiyambire chitengereni mpando wa unduna wa ku trade komanso ku industry muona kuti ayendera mashopu ambiri tikoza kuchula mayiko ndipo kuli machimo ochuluka amene akuchitika amwenye akubisa shoka ngakhale naso akwamveranso chisoni including ine nadabwa Chawezi mpaka ku parliament munthu kuyima kumane nazo zimene akuchita Mumba ndizolakwika akuti zimene zizithetsa zipangitsa kuti makampani atseke ku Malawi ayambana ndi gulu ine ndikoza kunena panopa without fear of faith onena kuti pakali panopa Mumba is the darling of the public kwa basi zimene akuchita ndizokomera Malawi kunena kuti abwana anthu akuyima kunja
kusaka sugar sakumupeza. Sakumupeza. Lero wapita ku shop ndikuantulutsa kuti sugar alipo ndi uyu. Shop ina ikungosunga sugar. Akuti pali mpekesera pali shop ina ku Neno. Akuti kuli mabelo a sugar mbiri ndipo sugar yakuti ndiwa anthu ena ake atatu ochita malonda. Adangosungitsa kumene. Chilungamo chili kuti. Ndechawezi nkhani imene tsopano nkhani yofuna yaupo ofuna kugwetsa kwacha. Boma likuti lichitapo chani pa nkhani imene. Zinthu ziwiri zimene anduna dawamva makamaka nkhani yokhuza malonda anakamba apo kuti ndizoona kuti pali makampani ena amene amagwirizana choyamba kuti adzikweza katundu katundu mmodzi mwa katundu amene anatchulapo za gulu lina limene limagulitsa komanso kupanga mafuta ophikira akuti linapangidwa approach ndi anthu ena akuwauza kuti takwezani katundu ndi anthu adaita ukana kumva chisoni ndi asitikweza iya. Your guess is as good as mine kuti akhoza kukhala ndani koma ndikukumbukira president ku parliament adakambapo kuti alipo ena ake pali gulu lina komanso chipani china chikumatuma anthu kuti akweze mitengo ya zinthu aononge dala zinthu mdziko muno cholinga kuti iwo azipeza chonena kapita mchani misonkhano ndizomvetsa chisoni kuti tikhoza kufika pamene popo chifukwa chokuti tikuvulazana tokatoka kupwetekana ndidaona ineyo mmene amumba amayendera mashopu pa zifukwa za ndale zifukwa za ndale ndidaona ineyo ma comments mapeji ambiri a newspapers zimene zimalemba publications mmene amumba amayendera mashopu kupeza kuti ena akubisa shuga ena akubisa chani akukweza mitengo mabelo zikuyenda motani ndimaona ine literally anthu akumalemba onena kuti kunena chilungamo dzikoli tikuononga toka dzikoli anthu tikupwetekana toka chichewa chimene chocho ndimachipeza ndemwa changu ndikuti lichitapo chani boma likukhazikitsa panopa lili pa consultation stage ndifuna yankhule ine minute akukonza bill imene akuyitchula kuti essential goods and services bill komanso akukonza imene akuyitchula kuti economic collusion and sabotage bill. Amalawi kumudzi wafuna amve kuti kodi mabilo amene bill ithandiza chani akutanthauza kuti essential goods and services bill katundu yense ofunika kuphatikizapo sugar bill akuikonza bill yapadera lamulo lapadera lokhudza sugar msika wa sugar boma likukonza komanso katundu wina ofunikira ndiye sachimanga ufa ndi zina mwina nkaka komanso mafuta ophikira akuti lamulo lapadera boma likukonza komanso lamulo lapadera lopereka zilango komanso kachitidwe ka zinthu zimene zimakhudza malonda mdziko amene azipanga zoti aononge dala mdziko kuphetsa dala economy ya dziko akuti economic sabotage kuononga dala zinthu mwa dala akuti lamulo limene lonso boma likutani likukonza so anthu akhale nacho chilimbikitso kuti boma sinapite kuti zimene zakukozazi ndi zimene zithandizire kuti za maupo ngati umene umachitika usadzachitikenso Malawi koma chachikulu mafuna nene unena kuti chiletso chimene boma lakhazikitsa chimene chidzathe mu 2027 adayankhula bwino bambo Mumba unena kuti mwina zingativute kuchita implement kapena kuchita zinthuzi koma tikupempha Malawi kuti asatiweruze pa zina zimene zingativute Amalawi aweruze intention Amalawi aweruze motive Amalawi aweruze chifuniro ndi cholinga chimene boma lili nacho inepo maliza tofuna nene kuti tikayangana chifuniro chimene boma motsogozedwa ndi achakwera kudzera mwa Mumba ku trade chifuniro chimene boma lili nacho ndi chakuti Amalawi akhale pabwino akhale ndi ufulu mankhani ya zachuma mitengo ikhale yabwino chuma chipite kwa Amalawi azipezeka komanso Amalawi athe kupeza chuma alembedwe ntchito makampani ndi mabizinesi Amalawi muno ayende bwino chimenecho ndiye cholinga chachikulu cha boma nkhani yathu yomaliza chawezi imenenso ikhale kuti tikumangirira zonse mprogram imeneyi taona kunja akukhanga tikwatentha kwambiri anthu akupanga kampeni meki kapena idalengeza kuti tatsegulira kampeni imachitika kwa yakatu kunjako kwa angakhala asadalengeze kampeni anthu akutibula pasipasi ndeni nadzaona akabambe pa kampeni yako nena zoti boma lina lililonse azidzalipatsa 500 billion khanga nkhani ya promise yakhala kuchitika mbuyo ija ma promise acho khanga rakubwerabe ndipo apa nda akubwera mwakatiti so 500 billion kupita ku boma lina lililonse akuti yachitukuko nkhani imene mwachidule ndimangofuna ungoyikapo ndemanga imodzi nkhani imene mukuona bwanji choyambirira ndikhozonena kuti TNT samale kumbali ya malonjezo amene timapereka komanso malonjezo amene timapatsidwa choyambirira udindo uli m'manja mwa amene akupereka malonjezo komanso amene tikupatsidwa lonjezo fe TNT samale once beaten twice shy chichewa chache mati mpechepeche mwa njovu sapitamo kangati
kawiri ndimafuna ndinene kuti malonjezo awa omalumikizana ndi chuma nthawi zonse malonjezo amene amativuta tiye tiyang'ane malonjezo aku UTM komweko mningopereka chitsanzo mowathandiza amalawi kwaunikira tiye tione malonjezo amene a UTM ankakamba tiza amakamba kuti tidzadya katatu pachani pa tsiku adakamba za 4500 kwacha feteleza pano feteleza ali 100 chakuti 1000 amaithawa imene amaithawa atisanenene ndinene mwasanga nthawi yandithera nkhani yonena kuti free water connection free electricity connection madzi kulumikiza maulere magetsi kulumikiza maulere jute free week sabata ya dunthu anthu asamalipire msonkho kuboma zikutanthauza chani boma liluza ndalama madzi mulumikiza boma likuluza ndalama magetsi mulumikiza boma likuluza ndalama nkhalamba pa mwezi 15000 nkhalamba zonse ziko muno ndalama zache zichokera kuti komene chawezi ndikuona ngati inali choko ukumbukira ina icha kuti inali choko chabe anali ndi press briefing yoenda pasi ija ndichifake ndunena kuti akabambe akutchula za 500 billion malawi kwacha kwa ma district okwana 28 we are a capital constrained economy ndimafuna nene chingerezi ina yakuti capital constrained economy CCE country ndene ndalamazo zichokera kuti ifeyo ndalama zimativuta already we run a perennial budget deficit year in year out ndalama timapeseka kuti budget yathu iteke timanena tikabwereke kwina kwacha ndalama zache achimene zichokera kuti ndifake ndimafuna nena kuti ngati amalawi mukandifunsa ine pati maphunziro tochepa ndimene nacho ndimanena kuti gwirisani ntchito element imene maichula ine pamalonda timati the delight factor the delight factor imanena kuti promise less deliver more chifukwa chani nimapereka chitsanzo cha telala ngati ukuzowa zoti dress uyimaliza 4 koloko muuze munthu abwe ngati ukuzowa dress uyimaliza 2 koloko kunsokera nzimayi muuze munthu abwere 5 koloko wamvesesa koma ngati ukuzowa dress ikamafika 4 koloko sumaliza iwe nkumuuza munthu abwere 2 koloko sana nkuzapeza dress ija sanamalize muyambana sazabweranso kwa ndani nanga delight factor promiseless deliver more ndifake usaona kuti ndingonenapo izizi the chakwera super high 5 promise idali administrative in nature it's administrative in very nature administrative in nature osati tichita chakuti veserani super high 5 administrative in nature rule of law prospering together so zimene zimapanga afoster zinthu zina kuti zichitike servant leadership inali administrative mukayangana zimene zidali direct zidali zochepa JC bwerere muyangane za msonkho ubwere very administrative in nature ndifake mena kuti mukazayangana zimene anthu amaloza siku lalero kuti boma lacha kuyandanamiza si zidali zochokera ku congress zidali zochokera ku UTM chifukwa zidali populist in nature kuti munkope munthu mapeto ake zalephereka kuti zidani zichitike ndizi zimene akabambe akupanga siku laliti zimene ndimeza mwina zachitisa masteni kuti nawonso atuluke kuti azinena zoti afuna akonze zimene zinatsalira akabwera ndi iwo apacha masteni amabwera umene kuti ayi ndapangisa kuti magesi asamazime koma akatifunsa ena afe timadziwa iwo aja adachita mwayi abingo atamwalira 2012 adasiya kapichira power plant imene inkapangidwa ku Chikwawa ikubwera kumene 129.9 megawatts 2012 my Joyce Banda angolowa mboma anangokumanizana ndi kapichira hydroelectric power plant ibwera anaoneka maya changati chani katswiri koma magesi amene acha adali akukonza nala bingu chachiwiri iwo acha amakamba zokuti mafuta adasiya kusiya bwana chimene chinavuta pakati pa abingu mafuta acha idali nkhani ya ndale bingu was done by international politics azungu sana mukonde chabe bingu pazifukwa zina atangochoka amayi ngati vuto lija lidali structural in nature silikanatha within a week so chimene wanazonena kuti iwo aja akabwera kwamba za mafuta komanso za magesi atangopeza kuti zinthu zina abingu zidangowavuta chifukwa iwo aja atabwera adaoneka ngati chawezi pa program ino nkhani ndi zambiri ndipo mfundo zimakhala zochuluka kwambiri nthawi imatichepera anthu akumanena zoti itaonjezerani nthawi tione kuti tathandiza bwanji amalawi osamira kufuna zimenezi tilekezere pamenepo mtsiku la lero mpulogalamu imene yakandimverere ndipo monga mwa nthawi zonse munali ndi ine Frederick Tom ndi mzanga Chawezi Banda kufikira titakumananso sabata lamawa kandimverere.